Lotiram Tripura, bo wansukha Ambasa Mondolni Jonojati Morchani secretary. To ang swngkha bono, chwng Tipra Motha to nono chakri ri maya, bakri ri maya, facility ri maya, takhuk nwng chwng Tipra Motha phaiwi bwswk swi yot tong mannai, ang swngkha bono. Chwng kono Tipra Motha dalal saya. Tipra Motha dalal khainani thangya, dalal saya. Bini khuktwi takhuk kahamni khuktwi bo norok serai serai sai mannai. Asole kokhe maisi. O jaga chini Gudum bisi. Gudum bisi o first BJP ek number ang BJP oro opening khlaio, ang suru khlaio. Chwng joto parani elakani borok sio. Ang o jaga BJP ni ek number ang suru khlaio, chwng BJP ni samung kaham khe khaikha. Hingke next time o tamo kha BJP chwng tongwi tongtwi se, chwng tasi chini dara sama hai, chwng dophani bai chwng kok samaya, chini jatini bai chwng unnoti khaimaya, chini elakani bai chwng unnoti khaimaya. Twrwk twrwk kubuni bodol yakarwi tabuk Tipra Mothani bana romlaimani yang yangni koktwma kasai tongo eba mangpili nukjagwi tongo. Bwskango ADC chongmari swkangjak haini bagwino thwngrwng bodolrok tabuk jani jani bodolno twi saktharlaijak nokhlao ongkhorjak. Haino hai doining panda songchajak phirkha 8 nong Ganganagar, Gandatwisa ADC constituency, 3 nong polling station, Dakshin Duaja Para area o Gurudon VC o. Aro 53 nukhungni 121 voter BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphailaikha. Ambasa Jonojati Morchani Mondol Secretary Rotilal Tripurani twidulmani baino tini joining panda khlaijakha. Pandao manjakha Kusurai Reang, Block Vice President Pradip Kumar Reang, Block Vice President Bisonjoy Reang, Block Secretary Joseph Halam, Assistant Secretary Nokuljoy Reang, tei kwcham ADC candidate 2021 bisini Nripendra Tripura no khobwi VC chairman songrokbo manjak laikha. Tei bodol yakarwi phainairokno Tipra Mothani bwkhaktwi khabai khubai Tipra Mothao lamsogwi naharjakha. Chwng tini phaiwi oro nuklaimani joining program. BJP Jonojati Morcha ni secretary wngwi nwng tini BJP no yakarwi Tipra Motha bana romkha hinwi chwng nuk phaimani. Omo bwswk kubui? Obo pura 100% kubui. Asole kokhe maisi. O jaga chini Gudum bisi. Gudum bisi o first BJP ek number ang BJP oro opening khlaio, ang suru khlaio. Chwng joto parani elakani borok sio. Ang o jaga BJP ni ek number ang suru khlaio, chwng BJP samung kaham khe khaikha. Hingke next time o tamo kha BJP chwng tongwi tongtwi se, chwng tasi chini dara sama hai, chwng dophani bai chwng kok samaya, chini jatini bai chwng unnoti khaimaya, chini elakani bai chwng unnoti khaimaya, chwng sakni bai bo chwng kok ni samaya. Saka hingke chwng jati birodhi, dopha birodhi. Ani takhukni bagwi se ang kok samaya khe buini bai ang samanai. O jaga o tongo. Khe oboni bagwi tei kisa ani uansukmung, chini ani kwchwi, chini Tripura kok kwchwi, kwchwini bini baba. Bo tabuk aswk bosor wngkha, tabuk phano bo bura bata phano maya kho. Ani belai dukho tongo. Bini bagwi bura bata nani bagwi ang office o joma rikha, token number mankha, mondol ni president ni soi nango. Mondol president ni soi riya. Obo tamo bai riya. Bini bwsala ani yar, bo BJP ni Jonojati Morcha ni booth ni president tongmani. Bo bini omo hai obosta hamya, yakung hamya wng thangkha. Bini hamyani bagwi chini MP tongmani aphuru Rebati Tripura. Bini tini quarter thangkha Agartala o help sanani bagwi. Help maya. Hingke oboni bagwi ang uansukha chini BJP o chwng tongo chini Tiprasa tei chwng tola o kwlainai. Chwng teibo chwng tola kwlainai. Hingke teibo uansukha, hingke chini yarni bagwi tei ani bagwi 2021 o uturi kaisa permit ni mano. Hingke uturi permit mankhe tamo party selection nangkho. Hingke party selection nangkha, hingke party selection bagwi uturi permit ni receipt kubui lagwi Agartala o MP quarter thangkha. Tam saka manai, manai, manai. Jangle thanda. Hingke uturi permit kaisa rimaya wngkha, hingke chini dophani bagwi bo tamo samung khaimanai. Bo tamo samung khaimanai. Aboni bagwi ang uansukha, chwng o BJP tongwi, chwng teibo chwng tola kwlai, chwng teibo chwng saka kaimaya, chini dophani bagwi, jatini bagwi chwng kok saimaya. Hingke o jagani chwng kutulwi chwng kaham jaga chwng phaikhe, rajani uansukma phaikha hingke chwng teisa chanai. Kaisa elembak ani sama tongo, mwnak jagani akhorwi pohor jaga phaidi. Chwng mwnak jaga hingke bahai, pohor jaga bahai. Hingke abo chwng sina nango, takhuk tei bukhuk chwng ang tini kok kwchago. Omo bai chwng phaidi chwng pal baksa, tabuk chwng oso phaikha, 53 family, 121 voter. Chwng bwskango chwng teibo chwng samung khaina bagwi chwng ereng mereng ta uansukdi, miyao ani karjokorta. Tini join khainai rokno miyao phone khai domki rikha. Nok Mothao thangkha BJP yakarwi, nokno regani kam phano siriya. Tabuk tongo ani gana. Bo biyang thangkha abo? Geturai. Bo. Rega kam riya kho chwngno. Hingke abo tamo kam? Aboni bagwi chwng uansukna nango, chwng pura chwng tolao chwngno tikhlaijak, chwng tolao hamya. Abo bai chwng joto chwng yak bwsa yakung bwsa khe chwng bwsagwi chwngni dophano, chini hano, chini ADC no chwng rwkha khaina chwng nango. Obono sunan kok teibo olo salai hambai. Acha, takhuk nini sinimung? Ani sinimung khe Ambasa Mondolni Jonojati Morchani secretary. Hinkhe Panchayat Committee ni, Mondol Committee ni chairman. Ang o jagani ex booth president. Belai hambai. Tini oro je thumlaimani, tamoni twi thumlaimani oro? To belai kheno hambai chini takhuk social media rokno. Tini 2026 February 6, 2006 o chwng tini oro Gurudon BC under 8 nong Ganganagar booth center 3 number center oro kaisa panda songchajakkha. O panda o chwng sai mankha chini Maharaj no, Sri chini Maharaj no chwng hamjagwi, khuk bai kha bai khai hamjagwi BJP yakarwi Tipra Motha o phaimani karon hwnkhe BJP khaidi, CPM khaidi, National Party khaikha de hwnkhe jeta chini mwkhang solyarok, kongthai kolokrok point out khairimani bade tai kuno bason tason rinani sujuk maiya ebong dophani kok sai maiya. Totha chini takhuk bung tamo se Lotiram Tripura bo uansukha Ambasa Mondolni Jonojati Morchani secretary. To ang swngkha bono, chwng Tipra Motha to nono chakri ri maya, bakri ri maya, facility ri maya, takhuk nwng chini Tipra Motha phaiwi bwswk swijo tongmannai, ang swngkha bono. Chwng kuno Tipra Motha dalal saya. Tipra Motha dalal khainani thangya, dalal saya. Bini khuktwi takhuk kahamni khuktwi bo norok serai serai saimannai. BJP o tongwi dophano phiyok maya. Dophani kok sai maya. Dopha hamarini kok sakha de hwnkhe aro party o pressure phaio. O karono tini chini takhuk bukhuk joto 51 family, 53 family, 121 vote tini Tipra Motha o samil khaikha. Samil khaimani uddesho kaisano 2026 mission 8 nong Ganganagar thangnaio jeta 63 vote bai Tipra Mothani candidate chemkha. Ekta vote bai bo chemo, 1000 vote bai bo chemo. To abono uansugwi sakha chwng Maharajni kaisa senapoti ma rohornai, Maharajno chubanani bagwi senapoti ma rohornai. Senapoti bahai khe ma rohornai, gonotontro desh o vote nangnai. Vote wngkhai tabuk Maharajni sipai wngnai je kono borokno rohorjak thuk. Abo hwnwino chini takhukrok phaikha tini Tipra Motha o march khai phaikha. Aroni bisingo chwng o march khaibaimani poreo chini bibhinno bistarito alochona wngnai, chini Maharaj culture identity no bancheri narwknani bagwi kisisa prasad hai khutung rohormani abo bo chwng distribute khainai tini takhukrok. Wngkhai chwng saimano Tipra Motha emon ekta party jati jonojati no rokha khainani wngkhai sudu lamano chini Tipra Motha. Tipra Mothani sara tai bikolpo lama kwrwi. O karonno chini takhuk kaham song, bukhuk kaham song, Maharajni sena wngwi bachanani bagwi borok tini chini Tipra Motha o join khlai phaikha. Wngkhai chwng tai kaisa sana naio, bibhinno rajniti bodolrok huskani mulok bibhinno facility phunugwi sudur kok simi rio, wada simi khaio, kuno kajer kaj kichu wngya. 2018 ni simi tabuk 2026, prai 8 bosor running, 8 bosor running o jumla bajini sara kichu kok kwrwi, nini ani jati danga khainani bare tai kichu kok kwrwi borokni, aboni bagwino agami TTAADC election o dudh ka dudh pani ka pani srai srai khe manjaknai. Chwng abo asa bisas khaio, tai chwng, tai chini takhuk kahamni thani, bukhuk kahamni thani norok agami social media ni bisingtwi norok srai srai khe tamoni bagwi BJP yakar phaikha, chini takhuk kahamni thani swngwi clear picture mannai. Belai kheno hambai.